Masih banyak warga kada memahami penerimaan peserta didik baru secara online, nang kaya di SMA Negeri 4 Banjarmasin, Jalan Teluk Tiram, Banjarmasin Barat. Salawas 2 hari pelaksanaan PPDB online, jumlah peserta didik baru nang mendaftar belum memenuhi target. Warga belum memahami cara mendaftar online, sehingga kada terverifikasi di sistem lantaran data calon pendaftar kada sinkron. Ternyata masih banyak warga nang kada memahami penerimaan peserta didik baru secara online, terbukti di SMA Negeri 4 Banjarmasin, Jalan Teluk Tiram, Banjarmasin Barat, selawas 2 hari pelaksanaan PPDB online, jumlah peserta didik baru nang mendaftar masih belum memenuhi target. Wakasek Bidang Sarana Prasarana SMA Negeri 4 Banjarmasin Salahuddin wayah ditakuni Prima TV baisukan Selasa, 28 Juni 2022, mengakui bila masih ada sebagian warga nang balum memahami cara mendaftar melalui online, sehingga kada terverifikasi di sistem lantaran data calon pendaftar nang kada sinkron. Menurut Salahuddin, target jumlah kuota penerimaan peserta didik ada sebanyak 256 urang untuk mengisi delapan rombongan belajar. Penerimaan peserta didik baru, ujar Salahuddin, ada nang melalui jalur zonasi 128 urang, jalur afirmasi 38 urang, jalur prestasi akademik wan non-akademik 38 urang, wan jalur perpindahan 13 urang. Ya Pak, untuk PPDB online di SMA 4 sendiri Pak, tahun ini menerima berapa jumlah kuota Pak? Kita menerima delapan rombel dengan jumlah keseluruhan itu 256 orang. Selama 2 hari berjalan seperti biasa, kita menerima pendaftaran online. Ada yang langsung diverifikasi diterima, ada yang tertolak karena yang tertolak itu tidak lengkap berkasnya. Misalnya contohnya ada kartu keluarga yang kurang dari 1 tahun, kemudian ada yang kelengkapannya kurang, kemudian ada yang membuatnya tidak dalam satu file, jadi harus dalam satu file yang ke semua berkas itu. Kalau dalam 2 hari ini masih belum memenuhi kuota kita. Jadi kalau zonasi itu yang akan kita terima 128, kemudian untuk afirmasi 38, sedangkan untuk prestasi itu ada dua, kita prestasi akademik dan non-akademik, kedua-duanya sama-sama 38 orang. Kemudian untuk perpindahan orang tua ada 13. Mudah-mudahan dalam besok mungkin kuota kita sudah melebihi dari yang ada. Sementara itu, Wakasek Kesiswaan Aliansa menambahkan, calon peserta didik masih kebingungan menentukan jalur pendaftaran sehingga lebih banyak dari mereka memilih jalur zonasi dibandingkan jalur lainnya. Ketentuan jalur zonasi adalah jarak nang ditempuh peserta didik baru dari rumah ke sekolah kada sampai dari sepal. Data lama gitu. Misalnya kan diganti, anu, padahalnya di situ jua tetap mungkin ada perubahan anggota keluarga, akhirnya kartu keluarga lama tuh kurang dari setahun. Jadi kalau dari kurang setahun tuh kita beri keterangan juga apa ditolak dengan syarat lampirkan apa data kartu keluarga yang lama. Kalau kendala tuh kayaknya kada anu jua pang, cuma tinggal ini aja, inya memilih. Jadi nah handak melalui zonasi kah atau melalui prestasi kah? Itu masih bingung Pak lah. Jadi kalau nya jauh itu, kalau nya jauh misalnya, kan kita bisa melihat kan data-data tahun tadi itu. Kalau nya jauh misalnya sebaiknya jangan mengambil zonasi, jadi mengambil jalur prestasi gitu. Atau afirmasi gitu ya Pak? Ya, kalau ada kartu apa kartu Indonesia Pintarnya baik ngambil afirmasi. Nah, kalau nilainya bagus lebih baik mengambil jalur prestasi. Misalnya jarak jauh, ya, tapi jangan di ini, jangan dikarasi. Itu artinya sudah pasti kan apa ada tertampung di zonasi.